Tēnei tētahi whakaaturanga o te ture tuatahi o Niutana. Ko te wāhanga tuatahi, mēnā e ngoho, mēnā e noho ngū ana tētahi mea, ka noho ngū tonu ki te kore e pākia e tētahi tōpana. Ā, i tēnei pikitia, ka noho ngū te pouaka nā te mea kāore he tōpana e, e pā ana ki taua pouaka. Ā, ināianei, ā, ka tuku ahau i tētahi tōpana. Ā, kei te neke te pouaka. Engari, mēnā e neke ana tētahi mea, Ka pūmau tonu te tere me te ahunga o te neke ki te kore e pākia e tētahi tōpana. Ināianei kāore he tōpana kei runga i te pouaka engari kei te haere tonu te pouaka 21.4 mita ia hīkona, ka pūmau tonu tērā neke mō ake ake. Tērā te ture tuatahi a Niutana.